Раҫҫей бизнесӗ шыравра. Вӑл тулашри экономика ӗҫ-хӗлӗн ҫӗнӗ формачӗсене йышӑнма хатӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экспорт канашӗнче Раҫҫей компанийӗсен тулашри экономика ӗҫ-хӗлне аталантармалли, чикӗ леш енче бизнеса тытса пымалли экономика ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма, патшалӑхпа бизнес хушшинчи хутшӑнӑва ҫирӗплетме пӗтӗм тӗнчери коопераци йӗркелессине сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулу регионти Шупашкар-Арена керменӗнче иртрӗ. Унта пухӑннӑ усламҫӑсем ирхи апатлану вӑхӑтӗнче ирттернӗ ӗҫлӗ канашлӑва хутшӑнчӗҫ. Вӗсем «Экономикӑри улшӑнусем – ҫирӗп аталану курсӗ» темӑна ҫутатрӗҫ. Уҫӑ калаҫура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗчӗк тата пысӑк бизнеса пулӑшмалли паха ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗ. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн уҫӑ калаҫӑва пухӑннисем 2023 ҫулхи экономика, Раҫҫейре бизнес тӗллевӗсем, паянхи пурнӑҫ ыйтакан пулӑмсем шута илсе регионсенче мӗнле улшӑнса пынине сӳтсе явнӑ. Тӗп тема, уҫҫӑн палӑртсан, чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче бизнеса сарасси пулчӗ. Предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленин, пӗрне-пӗри пулӑшса пынин тӑнӑҫлӑхӗ пур. Вак тата вӑтам, Пысӑк бизнеса пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ мероприятисем усламҫӑсене хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, тӗнчипех палӑрма ҫул уҫса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.